Hi guys, kuwaon na mo si Angela sa bukid. Nagpabilin magud siya dito guys, so napangas mi katong birthday ni Yayang niya. Wala pa siya nagtugbong kay nagpabilin siya dito kay ganahan pa siya dito standby sa ila ni mama. Niya amo na siyang kuwaon dito sa balay ni mama. Pangas na mi guys. Wa ka bantay si Jess. Ha? Imong tikon? Dia nagbuat sa patat eh. Wala na magjuban si Judy ito si Juan. G.S. Cry. Kung Ramadan hindi wala na magpaot siya dito na sa Kapua. Oh. Ako drive guys, nagkabalo pa ba akong drive? Ano sabi niya? Yup, Permiran eh? yup, wala boy. Permiran? Pulisan, wala pa. Okay. Cuman. Okay na. Hindi na ko eh. Apron. Paano ko sabi? Never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, don't wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, speaking fast like a roast, like a gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Moments later. Kaabot na ni mama. Hi guys. Si mama guys. Luwag ang siligo na. Kasada. Pinuntuhan ko na ingat yung pag... Ang sa paritangas. Tugbong natin guys. Mana na yung kutugbong ha? Ano ma? Tugbong na kate. Agbalik raman tada ni. Mama. Isulo na imong kwarta da na sa pitakan nimo. Lock. Man gitu kita tuh. Ikut mana? Orang itu. Ito nagyatag ni Lolo 100. Super.
Yatag ni Lolo na to. Ay, wait, zipper. Naguba, namday ng pitakat eh. Akala ko na to. Suro. Ano? Wata natin mo sa nilas. Ibang, tugbong na may iba. Ibang. Tugbong na may. Igora na mo gikuha si Angela. Tura mo sa nilas, tiyo. Grabe oh. Wala. Balik rami yung mala. Ha? Sa te? Wala lang kanila mo. Wala lang ko. Pakuha na sa ganito. Bumi. Tarungan ang buhok mo. Bakwa ko. Nagkaligo ka gani ha? Ligo. Ha? Kinsa nagkaligo ni mo? Wala. Aw. Naagbabay na ni Lola. Adto na ta. Pagbabay na ni Lola. Adto na ta. Apabilin na ka dili. Sabi na lang. Di gid check tugbong gidi ay. Apas ra ko dito te. Apason ra ka na ko ah. Kaso na lang ko. Amang bukos niya na dai ma. Bugkos ba nga ako mga bugkos akong gatag sa iya nawala nasad. Sus puwasaon na gid niya lagi. Nara to sa banig. Di ko diya kabayon dito pikas. Isa diha ra ka. Ay pag-abay ni Tugbong na tati. Babay na ni Lola. Agbara lagi tahon. Babay na ni Lola. Ano lang munta. Papasa na lang ko nilulog ma. Apa? bung ko dito day. Bung na ko no sila guys. Apasa na lang ko ni Lula ma ha. Ha? Paso na lang ko nila lolo. Kuha na lang ko. Kwaon. Kwaon na kanila Ha? ma. Oh. Ipapas ka na siya, digiday siya ganag tugbong. Igang nga dito, te? Igang kayo. Madya Lola da. Tugbong na. Mga bata dito, amor po gibang bilin. Ah, tugbong na ka te. Apasa lang ko ha. Oh, apason ra ka. Kuha ako. Oh. Nababay na, Lola. Babay na Lula. Oh, bye-bye. Babay, ibang. Ito na, me. Oh. Ito na, me pa.